4, weltma-tneɣ Karima, dagi Lezzayer, testeqsay, teqqar sɛiɣ 50 melyun, izid fell-asen, izid ɣef 40 melyun deg-sen lḥawl, izid fell-asen aseggas. Aseggas. La, la, nna-d 50 melyun, meḥsub ḥaca 10 melyun i d-izid fell-asen useggas, 40 xaṭi, mazal ur izid useggas. Nekk, acu ssufeɣ leɛcur deg waya? Hal uzekki lkul neɣ ciṭuḥ-agi? Yeɛni, usmekti belli aseggas-agi nniṣab yewweḍ 50 melyun u 150 alef. Alef. بارك الله فيك. 50 melyun u 150 alef, wagi d nniṣab, ticki d-izeg fell-as useggas, ad nessufeɣ fell-as 2,5%. Nɛed 50 melyun u 150. Alef. Wagi d nniṣab ajdid, amaynut useggas-agi, i d-yessufeɣ lbayan-nni uneɣlaf n lumuṛ n ddin akked leḥbus, ussan-agi iɛeddan, i lmendad aql-aɣ i tɛacurt. I tɛacurt. Wagi n waytmaten-a, بارك الله فيك الحاج. Ad fken lḥeqq Ṛebbi. Yerna d lbaraka. اللهم أعط منفقا خلفا. Ncallah ddeɛwa lxir, lmalayek. Ncallah, amin. Lmalayek ad ten-id-nniḍ akken 70,000 n izgelli. 70,000. Tura wagi yesɛa yiwen rrif-ik, ad k-idɛu ddeɛwa lxir ṣṣbeḥ tameddit, ncallah. بارك الله فيك الحاج. Madam aql-aneɣ deg uggur n Muḥerrem, di cchur meqqaren, الأشهر الحرم, anda, yeɛni, inselmen, yeɛni, walfen. Ffuɣen leɛcur, mačči d ccerṭ, mačči d lwaǧeb, walakin akka ḥemmlen ad xedmen lxir di ccuhur lmuḥerrama, akid wagi, yeɛni, i ɣef acu di lmend, deg uggur-agi, i ssufuɣen leɛcur. Ukan d awin lajer aṭas ar Rebbi subḥanu, rnun ula d ṣṣadaqa, amek i neẓra nekni, ula ma yella yewwiḍ ar nniṣab, ssufuɣen. Yelha asmekti-agi a lḥaǧ, belli nniṣab useggas-agi, 50 melyun u 150 alef centimes. Akkagi, yeɛni, yewweḍ ugad, yeɛni, ukken ad issin mliḥ tamsalt-agi, 85 ɣram n ddheb. D wagi, yeɛni, d lmiqyas n nniṣab. 85, yeɛni, n ɣram-agi, aɣram aseggas-agi, 1 gramme d'or, yeswa 59 000 dinars, yeɛni 5900 dinars. 5900 dinar. Akkagi tani d-tessufeɣ taneɣlaft n ccun dinni deg wanect-agi. Qrib 6000, yeɛni, i yewweḍ, ma newwet wagi ɣef 85, ad naf nniṣab-agi. Akkagi d-nettaf, yeɛni, meqqar nniṣab n useggas-agi. Ccerṭ, a lḥaǧ, amek i neẓra, wakken yiwen ad yessufeɣ leɛcur, ilaq ad yessaweḍ, yeɛni, 50, 150 alef, u ilaq 50 milyun-agi u 150 alef ad iɛeddi fell-as aseggas n lhijri, meqqaren aseggas, yeɛni, n inselmen. Ma yella iɛedda fell-as aseggas, ilaq, yeɛni, di lwaǧeb fell-as i wakken ad iɛeccer, ad yessufeɣ umuqqar zzakat. Tura, Karima, sɛa 10 kan i yezzi. Neṣṣeḥ, tura, بارك الله فيك الحاج. Tura, 10, ɣef acu iɛedda useggas, neɣ 20, neɣ 30, ur wwiḍen ara 50 melyun u 150 alef, ur yettezki ara lɛebd. Tura tella temsalt am tagi, wala rubbama aṭas i d-iseqsayen fell-as, icudden ɣef tagi, ad k-yini yiwen, madam, zemreɣ ad sɛuɣ 60 melyun ɛeddan fell-asen aseggas, u 40 melyun ur ɛeddan ara. Hal tara ad zekkiɣ ula ɣef 40 melyun-nni, neɣ ɣef 60 melyun-nni kan? I yellan leɣlaḍ. Nwan belli ad zekkin kan ɣef igaden iɛeddan aseggas. Ala. Ma yella tessawḍeḍ 60 melyun, iɛedda fell-as useggas, ula d, yeɛni, ayen ad d-ikecmen, u ya Rebbi d yiwwas, kecmen-d, ad tezkiḍ fell-asen. Un chiffre d'affaires. Un chiffre d'affaires ad txedmeḍ. Ur s-teqqareḍ ara tagi kecmen-d ass-a, tagi azekka, tagi kul yiwen yesɛu umuqqar n lḥawl-ines. Ala, qqaren-d lɛulama ḥawalan lḥawl n nniṣab, هو حولان الحول كل المال. Ɣef iṣurdiyen akk. Ɣef iṣurdiyen irkelli. Ilaq tagi ad nwehhi mliḥ fell-as a lḥaǧ. Ma yella yiwen ad as-d-nɛawed, ma yella yesɛa 60 melyun neɣ 51 u 150 alef, yewweḍ nniṣab, ɛeddan fell-asen aseggas, u yesɛa idrimen nniḍen, u ɛeddan aseggas, ilaq ad yejmeɛ kullec, ad yessufeɣ fell-asen leɛcur. Lmuhim ad yili yessaweḍ nniṣab, u ad yili nniṣab-agi, yeɛni, iɛedda fell-asen useggas. Ma yella ur yewwiḍ ara a lḥaǧ, ur yettezki ara, waci d lwaǧeb fell-as. Ad k-yeɛfu Rebbi, tura i temsalt-agi n daymen leɛcur n zzakat. Yiwen